Góðan daginn, krakkar! Í dag ætlum við að læra Stafrófið! Sérðu eitthvað sem getur hjálpað okkur að læra stafrófið? Já, þarna, plakatið. Skoðum það betur. A. Api. Api. Á. Álfur. Álfur. B. Bolti. Bolti. D. Dúfa. Dúfa. E. Bað. Bað. E. Epli. Epli. J. Tré. Tré. F. Fíll. Fíll. G. Gíraffi. Gíraffi. H. Hákarl. Hákarl. I. Kaffi. Kaffi. Í. Ís. Ís. J. Jakki. Jakki. K. Kisa. Kisa. L. Lundi. Lundi. M. Mango. Mango. N. Nagli. Nagli. O. Ostur. Ostur. O. Sól. Sól. P. Pera. Pera. R. Regnbogi. Regnbogi. S. Svín. Svín. T. Tromma. Tromma. U. Ugla. Ugla. U. Úr. Úr. Vaff. Vafla. Vafla. X. Kex. Kex. Y. Yttari. Yttari. Y. Stýri. Stýri. Þ. Þyrla. Þyrla. Æ. Skæri. Skæri. Önn. Önd. Vá, þetta voru margir stafir. Það getur verið erfitt að muna þá alla. Ég veit. Syngjum lag. Það hjálpa mér alltaf. A, B, D, E, F, G, H, I,
Exi, ís og þorr, æ, Íslenskt stafróf hér læst í erindi þessi skrítin tvö. Nú komið að ykkur. Vel gert! Takk í dag og sjáumst næst!